Nā koa tau te kaipuke nui rawa o te ope taua moana ki roto o ngā motu, ka mutu he waka hau anō hoki. Koinei tana whakaeke tuatahi ki reira, i pōhiritia te kaipuke e te mana whenua ana ti te wheti. Hei tā te pūrongo a te Aukiwa McLean ko te hiahia kia rengarenga te tau kāia i wainga i te ope taua moana me te iwi. Anei tana pūrongo. He hariru. Delighted to present you with this charter. Thank you, Your Worship. Thank you. He tuku mana ki te taua moana. Ko tai mai te wā mātou nei kia kotahi. Ahakoa te raru I mua. Oh, look, we're really excited. I mean, we live under Taranaki, the greatest maunga in New Zealand, and now we've got the Aotearoa, the greatest ship in the New Zealand Defence Force. Nō te rā nei whakatauhia I e Ngāti te Whiti te taua moana ki puke ariki I te taunga o te manua o hau o Aotearoa. Kia whakanui te hononga I mua I te uri o tēnei rohe. Nā reira hei, ko tērā te tino kaupapa tino hirehire. It's a reminder of the work that the Defence Force does for us. I te totohutanga o te kaipuke Endeavour ka hangaia mai ko tēnei. He mea tiki ake te whatu mauri o te kaipuke nei I tētahi awa no konei. E wai wakaaro o tētahi o tātou nei ha mātua kia tiki atu rā tētahi kohatu no tau awa tonu. Me te mana o taua wai. Nā wai ka tārai. Maratu I te iwa kei taumaa I te moana I na awanga awa ka haere ane ti e ngai o rātou inoi o. Ko ia nei te wahapū ka tū hei kāinga rua mō te kaipuke Aotearoa. Ahakoa he kaipuke hou tēnei, he tū honohonotanga kua roa e pūmauti ana e te taua moana me te hau kāinga. Ko ake nei, ka tohu o tētahi pepa, nā hei waka kohatu, hei waka tōtoka I tēnei o ngā whanaunga tanga I wainga nui a tātou. This is the start of our journey with the relationship with this area. Ka kōrero tātou ki te aroha, no koe rā mea ko tahitanga, awa, hi koe te mahi. Ka weja he kōrero noi hoi. Hei a pōpō tuwhera I te kaipuke ki te tūmata whānui, ka huri ki ngā whaitua o te rohe nei hei te rā Anzac. Ka mutu ka mānu te waka ki tāmaki hei te rātū o te rā wiki. Te Aukiwa McLean, te karere.